ya. Tini khe ang nrao no keha Dongur TV YouTube channel ba Dongur TV channel ni ching yo Jacob Debbarma hingnaiha bung kau samo, je bo lai thanngnai, keha Silasora hingnaima ajang side khaoh ni Groinang para bai, akhe Tirthomuk para ni bsing yo sisa phehlaimo ba accident onglai ye, aboro sisa incident ongmo. Abo mani kau no tui ye bung brekhe brekhe khupor saiphi, brekhe brekhe khupor kariphi. Abo ma no tui ye se tini bo video ang nrao no sisa sa ye khnari ni mchuphi ou, ba bo live streaming ni khe sisa kauma nrao joto bai khe salai ni mchuphi ou. Khe abo ni bo panda wo nrao joto video no paisouh ri ye nai ye tong di, abo ha sing khe nrao kaham hamya kaham khe nrao khnasouh ha sing khe bchi mai nai. Khe nrao ting tang khe video naisouh ya mani comments ta khelai di, abo ong khe nrao bchi kro mai nai. Khe abo ni bo panda wo tini ni topic no raisa ya pha ni skang wo taohsa chung naising rana, taohsa ham, taohsa brouh phai ra thou, taohsa brouh phai khe chung tini ni topic start khe nai khe nrao nai tong di tong di ba brouh phai ya ha ang sisa jang aini setting rao pho no taohsa thir khe ra no. Ok, joto je live streaming wo phai tongnai nrao joto no sarui kaham. Ok. Hing khe phai di, taoh wo chung salai na, tini ni je salai naima, abo ma kau no tui ye. Hing khe nrao joto bai khe ye tini yo salai ni mchumo le bo se, je ma tang khe ye lai thanngnai yo je bo bangma no chung nai ye nuh ha. Ma kma nai nuh hing khe abo rao khe one sided khe ye kau sa sa ye khupor saih rimo ba phehlai ri naima naimo. Abo ma je khupor saihnai rao ni bsing yo bangma tali tong ou. Specially tini bo video wo khe ang keha Dongur TV ni abo Jacob Debbarma hingnai bung khupor saih rimo. Abo no tui ye se tini nrao joto bai khe sisa sa ni mchu ou, ba nrao no sa ye khnari ni mchu ou. Khe abo rao khe brekhe hing khe nrao thumbnail wo nai de nuh tongmai tongmai ya ang si ya, thumbnail ri ruh slái ya thanng khna, arphuh yakgu ang ri ri nai. Hing khe abo khe brekhe hing khe chini je Dongur TV channel wo chung nai ye nuhsaomo, aboro wo Jacob Debbarma samo khe brekhe sa hing khe, slái da tui ye Tirthomuk para ni local Bru rao no buha Groinang para Bru resettlement rao hing ye sa ou. Hing khe abo dei khe ye, bo dei khe ye khupor, ja ja dal dal khe ye khupor hamyama ksaih rimo ni tati yo no phehlainai kroi pho, naislelainai kroi pho, gbangma khe ye phehlaimo, naislelaimo, abo dei khe ye ma tang khe ye banglai ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video ba bo live streaming dei khe ye ang sisa chini abo je sa ye tongnai rao Dongur TV YouTube channel pho thou, tre tre pho thou, joto no samchu ou. Bo dei khe ye chung naislelaimungma no saih ri ya mani khe ye, kaham khe ye khupor sanaiha ong ha sing khe ba khupor sanai rao ha sing khe kaham khe ye choungsuh ye community bai community yo phehlai naima jat khe ye nai ya mani khe ye khupor saihmai ha sing khe hamnai ba khupor rimai ha sing khe hamnai. Khe bini video no ang nai ye nai ha ba bini ma tang khe ye pa bung kau samo naiphi ye nai ha. Aboro samo khe bangma ong ya wo pho, ang ong ya wo je Groinang para rao no sisa brao ni khe ye Tirthomuk para rao no kau samo, Groinang para bai Tirthomuk para ni khe ye live streaming khemo. Aboro ni bsing yo pho, abo live streaming video khepai ha sing khe, arphuh wo pho loge loge mtui mtui ni brouh ba tang call khe ye abo no sa ou. One sided khe ye kau sa mi, one side khe ye kha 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 bai nangkhruh ye kau sa mi hing ye, ya pho ang no call khe ye sanai rao tong ou, jang jang ni, si ya, Kokborok sanai rao. Khe abo dei khe ye sanai rao gbangma tong. Khe abo aini maha matter ya, je pho no call khe mai ou, kau kroi, kauma salai mai ou. Arpho one sided khe kau samo le tma ni baoh panda abo pho no sisa clear khe khe ri nai, one side sa ya actually, je boyungma abo se sa ou. Miya wo pho. Brekhe ye sisa ma tang khe phehlaimo bai ba, para manang bai para manang khe kthum ye bulaima phaiphi, lama block khelaima rao ba brekhe phaiphi, abo kau no se miya wo pho sa ou. Hing khe chung se one side khe ye ongphi khna, are pho, basuh je social media wo naisao ye chung nuhmo. Hing khe abo dei khe ye naisao ye nai mi je reporter rao hing ye media rao hing ye ba ye tongnai rao, report, ground report lami re tongnai rao, brao ni video naisao nai mi pa ha, abo Tirthomuk para jora chouh se souh ou brao. reporter rao, media rao thanngmo se Tirthamukh para ni jora se. Ajang le mai sa nai ya. Khe je aro Tirthamukh para ni brouh rao samo, abo pho Bru phung ya. Jang mung wo khe, heading wo khe tmai soilai phi, Groinang para Bru resettlement, Mizoram ni Bru refugee bai, Bru refugee bai Tirthamukh para ni brouh rao da sing tui ye bulai ha hing ye jang heading title khe riphi ha. Khe bodei khe ye khupor sanai rao thing yo tali bang thing yo se, bangma phehlai nai kroi pho phehlai ye thanng ou, akhe naisouhlai nai kroi pho naisouhlai ye thanng ou. Boro le nai di, Bru bai Bru se accident ong ye phehlai phi ha. Hing khe tma mi aro wo tre abo para ni brouh rao le pa bangmo bang ya, Gurpai hing di, Tal hing di, Jomatia hing di, ma kma, Chakma kma kmo hing di, brekhe ye lama kaso ye refugee, soronarthi, go back hing ye saphi mai. Bon bai se sao ong ya wo ang live streaming wo samo pho. Hing khe saohching saoh se sasoi accident onglaimo bai yo, abo dei khe onglai tongmai asi khe, abo ano ba skang ching pre-planning khe ye, maha suh khe naima raimo dei khe se nuh ou. Hing khe sasoi accident mo bai le bo le nini para ni brouh pho ongmai ou, aini para ni brouh pho ongmai ou, je thing ni pho ongmai ou, uaingsa bai se saha saha gari bai phrethemo bai, khaithemo bai khe ye accident khe mthoipai tong ou. Khe bo saohching saoh onglai thing yo, changma baohma khe sa ye pailaimaimo zaga wo se, abo se maiphi ya. Bangma tre khupor thanng lan thanngnai no pho busao ha. Abo dei khe ye je nai nuhmo le bumsong ha, abo dei khe bulai phi ou. Khe abo dei khe bulai tha sing khe je accident khenai se bung se je pho ong ha. Khe arpho para ni brouh manang le pah ha, je Mizoram ni Bru manang le mung hamya le ong ya. Khe brao heading soimo khe tmai soi phi Bru resettlement rao khe. Bru resettlement rao le koi pa se ong thanng ha, je pho je Mizoram phainai rao suh le. Abo Groinang para ni ma pho se ong si ya. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo tini bo live streaming dei khe ye ang chini Dongur TV channel ni Jacob Debbarma no sani mchu ou. Bo Jacob Debbarma no bethai khe ye communal viral khe naima, controversy viral khe naima, bethai khe chari mai ou bo Jacob Debbarma hing ye Dongur TV YouTube channel ni. Skang skang chini yo pho nai ye nai ou, bangma video rao nai ou. Je thing yo pho bung bo jama wo hai khe tongthouhma re bo si ya. Asuh so khe ye controversy create khe nai nang khe tre keha tong ou, Surang Chati channel. Aboro no bo gothe thaih ya. Main khe arpho bo Dongur TV channel. Dongur TV channel bethai khe ye controversy create khe nai rung ou, naisleh naima rung ou. Da sing tui ye bulai rinai pho bo Dongur TV channel dei ma jat baoh ye no ma bulai ni, bulai ni klái pho. Slái tui kaulai ni klái pho bo, bodei ma brouh baoh ye no, bo Jacob Debbarma sung dei ni ma jat brouh baoh ye no ma bulai ni. Khe abo ni baoh panda wo samchumo le bono, boro wo sa hai khe kau le gbangma phainai, arpho ang specially chini je reporter pho ongthou, je pho ongthou, media ongthou, je pho YouTuber rao suh je YouTube channel tui ye tongnai rao, media wo phai ye, social media wo phai ye tongnai rao no joto no siri ni mchu ou. Kau no khupor no sa ya sing khe, community by community phehlai naima, controversy create ong naima khe khupor ta sai di. Abo dei khe sa ya sing khe, gbangma brouh public nai ye tongnai rao le, bchi kroi ye kaham no bo hamya choungnai, hamya no bo kaham choungnai khe onglai ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo, bo bung je samo, Jacob Debbarma samo nrao bini video thanng nai mai ou, bini abo Dongur TV channel wo. Ang taoh wo tre waiha abo taoh live wo mi nrao no phnuh ye rimai ya. Hing khe abo ro je bung samo, ma kmai saphi, latha da slái tui ye Tirthomukh para ni brouh rao no bu ha, Groinang para Bru resettlement ni brouh rao hing ye sa ou. Hing khe bodei khe ye misinformation, misnews, abo dei khe ye spread khemo ni tate yo no, spread khemo ni baoh panda wo no, bangma naisleh nai kroi pho naisleh nai mai. Hing khe boro wo le tre thaiha kau samchu phi ou. Bo je, bo Groinang para Bru resettlement de je de ong ha je pho no ongthou, abo bai bo Tirthomukh para ni brouh phelaimo le, boro ni bsing yo le bo mungha ya mungha planning tong. Ma hing khe are khe without planning yo keha pho sisa accident mo bai, bodei khe go back, go back, soronarthi go back khe naima rao, road block khelai naima rao, latha tui slái tui bahcha naima rao, bo jama phai ya. Slái le nuh nuh ya le, koba tui ha le si ya, keha khe bo slái pho nuh ya. Jang heading yo khe tmai soiphi, Bru bai Bru relai ha, Reang bai Reang. Mizoram phainai rao khe Bru, Tripura phainai rao, Tripura tongsanai rao khe Bru msi ya, Reang, ar song ha. Bodei khe ye se skau yag naima nai ye tong ou, chung ching chung no phelai naima nai ye tong ou. Are mi joto brouh Tripura ni phonthou je thing zaga ni phonthou, Bru Reang ong ye tongnai rao, nrao ni chung chini bkhrouh no thir khe ni nang ou, brainwash khe ni nai ye tong ou, virus hamya ma stao ni nai ye tong ou, abo virus no chung mai yag nai ya. Khatcha khe ye mask kholai ni, abo virus ni youh nai bo ye. Bru, Mizoram phainai rao khe Bru, Tripura tongsanai rao khe Bru msi ya Reang. Bodei khe se skau yag naima nai nai ye tong ou. Kau samo se are. Tre tmai saphi, skang phuh brao resettlement ya kho phuh le soronarthi no hai sao Jacob Debbarma. Dungur TV channel ni, kma ong ha si ya, reporter de ong ha, kma de ong ha si ya. Main head Dungur TV channel ni tuithenai ha klái ou. Bung se, bethe ma gyan kalai tham da le si ya, knowledge manai tham da si ya. Skang le soronarthi, arphuh taoh le soronarthi wo si ya. Taoh le Bru no ma hing nai arphuh bung pho Bru. Bru pho charimai ya, Bru spo. Slái dol rao ba khe kma charimai ni, Bru. Bru hing ni khe Bru, Bru hing se charimai ya khe, Bru hing se sao. Bodei khe ye kau samo chai ya. Bodei khe ye controversy create khemo chai ya. Skang skang rao pho bethe khe ye bung naisleh khe keha keha brouh no je sbo no naisleh abo no reply ri. Pa community manang wo reply ta ri. Abo dei khe ri ha sing khe chung pho nung dei khe create khe nai le chung pho rung ou. Mungha pho chuh ya, nung pho chuh ya, ang pho chuh ya, tre tre YouTuber rao pho mungsa pho chuh le chuh ya, chuhmo le. Arpho naisleh ri nai, keha bai tre keha naisleh lai ri nai, saphi lai ri nai le first class khe rung ou ska. Nung dei khe le chung bo samai ou. Reporter ni pho nang ya, media ni pho nang ya, mungha pho nang ya, mobile tha tong khe samai ou. No kau achouh ye. Akhe bo ye social media ni lama wo hingmo le kale kaham no. Khupor kaham hamya pho chung sailai mai ou, sirilai mai ou. Himba arpho misinformation ri ye, khupor no tingtang khe ye, mungha nalkulman khe jambia jambia khe ye, abo dei khe ye, ma tang khe ye khemo, phelai ri naima khemo, bodei ma rao se chaya ma le. Bini channel wo thanng nai di, bini video nai nai di, ma hing ye sa, naisleh song ha kau khnathoh ya ma sao. Abo dei khe ongmo ni baoh panda wo khe ye, tini ang joto no sa ni mchu ou, je brouh pho je bodei khe ye sa ye tongnai channel rao no, mthaoh ni mthaoh houhgra rao pho, mya wo pho keha brouh, aini video le naisao wo bo se basu social media wo sa ye thanngmo, viral ong ye thanngmo, abo rao no le nai ye nuh ya. Ang no le loge loge call khe ye one side kha kha na nang khe kau sami ye ma tang khe ong. Khe abo ni baoh panda wo nrao khe bo one side kau sa ya rao mi, krungha krungha para thanng kau sung ou, krungha krungha para ni brouh no je ma tang khongmo no phnuh phuh ou. Tre kha khe bo hamya. Bodei khe akol ongmo, akol kroima jat kau samung, bo jama onglai nai ya. Bo jama onglai khe chaya. Buskang ja thalai mi ya bo thanai. Taoh pho naisleh laimo bangruh, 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 bangruh song ye tong ha. Abo khe bo ye, baha khe, thangha, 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 imo la are mkhu bai ma, kau bai ma se tongsi nai ha. Bkha gboima bai le thangha le kroi kha se thanai ha. Heading soilai phiramo se, title soilai phiramo se, Bru refugee, Bru soronarthi. Abo dei se. Bodei khe ye naisleh laimungma, taoh le khunju kuk khe khnala di joto brouh pho. Bru refugee pho ongsi ya, displace pho ongsi ya, resettlement pho ongsi ya, taoh le permanent Tripura ni citizen rao song ha. Resident brao pho Tripura wo se taoh le khe. India ni citizen, Tripura wo resident khe ou, permanent Tripura ni brouh rao, brao pho Tripura ni se. Khe bodei khe ongmo ni baoh panda wo khe ye, bangma brouh fake account snam snam ye, Kaubru maipre maipra khe, Kaubru chari maipre maipra khe ye, taoh comments khelai phi nai, bo live streaming naipai phi khe. Abo Bru boi ya abo. Bru bsa ya abo. Santo bsa rao se. Uaingsa phaoh ha, jang kongklau ni kau, kongklau ni phaoh ha, akhe kongbara ni phaoh ha khe mai yag nai rao sa ou. Adima brouh, bethe khe kau hamya hamya sanai taoh video tola wo comments khelai nai ang si ou. Khelai di, miya ni video pho comments khemo rao naisao nai ang. Bangma brouh fake account snam ye Bru ni mmung toing tong ou. Bru ni mmung khe khra khe pha phai ye Molsoi Meska panji rao soi soi lai ye, fake account snam snam ye comments hamya khelai ou. Kaubru chari bo soimai ya. Akoi sikhau no le ma ya ma le tali siyagmo ba. Rom lai mai. Abo dei khe baoh ye, tini yo ang bo video snammo le, bo live streaming snammo le, phelai naima, naisleh naima abo kau no sa ya. Bodei khe ye khupo rilaimo, Jacob Debbarma Dongo TV YouTube channel ni. Abo dei khe ye khupo ksaimo stop khe ni ongthou. Abo dei ma stop khe ya sing khe tre buskang wo controversy create ong naima bangma ong thanng nai, nung dei khe content snamnai le taoh le krung bangma se. Nung dei khe ye title khrap khrap khe naisleh lai naima title soi ni rungnai le, heading toi ni rungnai le krung bangma se taoh le. Abo khe mi naisleh lai naima ja content ta snam di. Nangmo topic wo le sa sasi ya. Abo je onglaimo incident kau no sasi ya. Mjang mjang ni kau se khusa se. Sasa sasa thanng video sa sing khe, video nai ya sing khe, bini video nai ya sing khe. Abo dei khe sroh se. Incident ong khe ba ongmo ni kau se sa di. Bro ni skang khe refugee pho, taoh khe na, taoh khe Bru, taoh khe kma pho. Joto Tripura wo Bru bsa ye tongnai rao, Reang bsa tongnai rao, khunju kukru khe khna la di. Bru Bru Reang Reang hing ye sasa ye, useless ye, skau ni nai ye tong yag ou. Abo no nrao bung tongmo ting tang tang di. Bkhrouh ta mi hing yag di. Bru hing ye nung sasaoh pho, abo Reang hing ye khe tuinai rao. Nung sasaoh wo pho, nung pho, ma bsa hing khe Bru hing se ma sa ou ska. Nini mma ni kau tma hing song khe nung tma hing sa nai. Kokborok hing de sa nai. Nathal rao. Kaubru hing ma sa khna le. He, abo dei khe ye, Kaubru se nini mma ni kau ong ye tong sing khe, nung le Bru bsa ye sini nang ou. Bchi ya de. Nini kau tma hing song khe Bangali hing le samai ya, Bangla hing le, English hing bo samai ya, Hindi hing bo samai ya, Kaubru hing se ma sa nai. Abo dei khe ye sa ye ma tong sing khe, abo aini mma ni kau no Kaubru hing ye sa ma tong sing khe, aro ni ching yo no nung no Bru bsa hing ye sinai ou. Ba khe bo ye, ba brouh, aro Tirthomukh para ni brouh rao ong khna, comment sing ya wo khema rao ang nai nai ou. Aro ni Bru boi de ong ha, mare khe dalo yo de ha le si ya. Mix de ong ha si ya. Santuh bsa hing chung kha dima no khe, chini Kaubru bai khe. Santuh bsa khe dalo muislo khe mai yagmo ong ha kau khe. Thir kroi spo bai mpha original spo, phrouh khe siruh ya ma. Bon pho sa, bon pho sa khe ongmo ha na, asuh sphai sa si ya, nrao chimai nai. Ajama brouh rao comments khelai ou. Bru rao chaya. Chung le Reang, only Reang se comments khenai rao tong. Abo fake account santuh bsa rao sa rao. Akhe bo ye Bru Reang hing ye boro wo saphi ri yag naima, naisleh ri yag naima create khe khe ye tong content. Specially Kokborok sanaima media pho ongthou, YouTuber pho ongthou, je pho ongthou. Abo dei se. News channel, Tripura ni news channel tui tongnai rao ni mindset se bo dei khe koi tre tma se sasni. Bo se Bru Reang rao no brainwash khe nai pho. Bru Reang rao no brainwash khe nai. Taoh le ake ni Bru si ya. Ake ni Bru kroi kha taoh le. Nung jesa planning tuibi ye pho, ma kma khe ni choung di pa ha, taling naima bai sikhouh lamai ou. Sisa le taoh le gyan kasapai thanng ska. Nung kau samo, lam samo, nini thar bar no mchimai roi jora le gyan no sapai ha. Akhe mi je ja taling tuikhlai pho, are se samung wo chuh ya. Somoi mana thanng ri mung ha ta khe di adi ma. Changma khe se chai ni mchu ang le. Bo jama naisleh le naima ja srohmung khe ye ta sing khe, baha khe, bkhang bai bkhang nai le mi ya thanng nai keha bai keha. Kokborok sanai bai Kaubru sanai le nai le mi ya thanng nai. Kokborok sanai ni bsing pho pah ya. Tripura bai pho chung kthalai tongmai ou, kaham khe mungha problem pho kroi, Tripura bai pho, Mog bai pho, tre tre bai pho. Bo tang sasi ya sa khe ma tang nai, nrao mchi la di. Songha songni baoh ye bethe ma tang. Bodei khe ye communication je kauma lama krunglaimo kmangmo abo misinformation ri ri ye. Ongmo mjang, jang samo mjang. Ongmo khe bo tre juda, jang samo khe tre juda khe ye. Abo dei khe salai salai ye bangma khupor no tingtang, tingtang, tingtang khe roni ro, roni ro, roni ro khe ye, khe khe ye saphihlai ri naiba, naislehlai ri naima, bo mungha se mai ou Jacob Debbarma ni samung. Tre tre Bru ni YouTuber rao no khe tmai saphi, channel ban khe nai nang ou, channel le nini se ban ong ni nang ou. Bethe nathal tokthaohmo nung se. Kokborok sanai bai Kaubru sanai ni bsing yo da tui bahchalai nai hing khe Jacob Debbarma ni baoh panda se bahchalai. Jacob Debbarma song dei ma jang baoh panda. Bung tong ha mi knowledge educated person ong mi, bethe khe ye controversy create khe nai rung bo le. Tikna khe naichong nai nrao bini news rao nai pho. Ba khe nrao pho, abo bini bai rasa khe bung dei pai thanng. Tikna khe tonglai di. Ang le je nai nuhmo brouh no sa ou, sa khe mung direct mkhu se sa ou. Mklau buskang saphi ya ni boi ya. Wai khe direct wai ni ma jat, sa khe direct sa ni ma jat se. Abo khe mi je chaya no le chaya no sa nai. Controversy create khe ma rung. Mkhang taling chini nai se si ou, ma kau san chung. Bodei ma stop khe di, stop khe ha sing khe, sasu issue no tui ye, sasu incident no tui ye se, asuh kau ktorma khe mi choung nai ra di. Aro ba accident no le kong le ha, pai le ha. Tre buktui ni buktui, buktui ni buktui. Mizoram ni Bru rao phai mi se, bodei bejal ong ou, bodei jat jat ong ou, kau rao abo dei rao phai ou. Tripura ni uaingsa bai bejal khe tongmo le tma ha? Tripura ni uaingsa bai Bangladesh ni phai phai ye, nouh sokhlai tunai ba mtoi, gari bai accident khe mthui nai ba mtoi, ja ja khe nai ba mtoi khe tongmo le ma ha? Saohching saoh khe pa, pa asuh khe, kongbarai kongbara le koi muiya chok khe chánai bai chánai khe ba, bkhang phaing pailai tong ou. Hing khe ba, koi ong tongmai yo na koi saohching saohching ba pai tong khe, o uaingsa no khe apa hing klái khemo. Satai sao ye klái khemo, uaingsa no khe. Uaingsa mosoma no khe. Abo dei khe ye akol ou. Chung khe Bru rao no khe bini sleing ba koi. Je bung samchumo samai ou koi bini nouh ni sleing ba, Bru rao ba. Abo dei khe chung Jacob Debbarma ni chung. Bethe communal mindset se bethe controversy create khe nai rung ba Dongur TV channel. Channel ban ong nai khe bo jama channel se ban ong ni no. Naisleh ri nai ma, saohching saoh naisleh ri nai. Chung le maha pho sasoing ya ni. Maha pho sa pho sasoing ya. Nrao ni Kokborok sanai bsing, Kokborok sanai community ni bsing yo maha pho sa pho sasoing ya. Youth pho youth khlai sing ya. Hing khe kma mi nung le tongthao ye, buktui khe Bru, buktui khe Reang, buktui khe refugee pho, buktui khe India pho, sanaima nung no le sbo right se. Tikna khe ye Jacob Debbarma kau samo sa ye nang ou. Bini video bangma nai nai di chu, je ja pho chini Bru maisingmo issue ong ha sing khe, je bai kontho chini Bru maisingmo issue incident ong ha sing khe, kau no thaiha ni, thaidouh thaisning khe bauri bauri ye sanai se bung le. Abo dei khe sa ou. Taoh le pa video wo reply rinai ang Jacob Debbarma no. Je ja video pho bung snam thou, bini video no naisao naisao ye, ang naisleh ye pho nrao share khe di ang no. Pa video thaisa pho hoih ya khe reply rinai taoh le ang no. Bethai khe ye communal mindset tong bini thing yo, jat chaya ma se. Akhe mi tikna khe ye naichom ye, video nainai rao pho, bini channel wo thanngthai nainai rao pho tikna khe nachom ye naichom ye bchi di. Chung ching chung khe le mi ma se, chungmo. Bru bai Reang no jati juda khe, community juda khe skaoh naima. Mizoram tongnai rao khe Bru, o tre tre tongnai rao khe Bru, jepho Tripura tongnai khe ye, Tripura tongnai rao khe Reang. Nung achai ya khon skang ching yo Bru Bru hing ye sning sao ye phainai rao se, bchi ya de? Jacob Debbarma. Nung achai ya khon skang ching se, nung le achai pho kha kha si ya khon na langta bai sa tong khna. Arphuh ching yo se YBA, BSA, BSCO khasa ye phai ye Tripura ha wo tong ye tongnai rao se Bru hing ye sning ye tongnai rao. Reang mo le chini documentation le jepho no ong sto. Reang le Reang no achung community accept no khe ha. Reang actually chini panji, arpho by mistake, historical mistake ongmo ni baoh panda wo khe ye skang wo sinai rungnai kroimo ni baoh panda wo khe chung Reang pho no chini community pa, chini je panji tongmo, Bru community ni bsing yo pa je panji tongmo, pa ha khosing ye no chung Reang hing pho no sning yag ha. Arpho chung le chini bkha, chini mkhu boimo le chung le Bru se. Bru bsa Bru. Nung khe Bru hing ou. Bru hing chari mai ya ba khe bo le Bru no hing chanai. Are khe Boro hing nai, o Assam tongnai Boro rao no. Boro hing nai, are khe Bru hing nai. Chá chari mai ya khe kau sanai se, ma tang se, slái se dol ri mai ya. Slái dol ri kau sa mai ya khe bo le Bru hing chari mai khe Buru no hing nai no. Are khe bo Boro hing nai. Modi khe se ska. Chung no sa di tma kau sanai. Pa chari sa mai ou chung no srai srai. Bo le pronunciation se chari mai ya. Buru, Buru hing sa kha le chu bung kau sa khe. Mizoram ni Brus hing phuh hing, are khe bo Burus hing phuh hing. Bru hing se chari mai ya kho taoh bo se asuh khna phaimo se. Bodei khe ong mi, taoh gbangma naisleh yag naima, ye chung sa phinai kau gbang sa khe are mi gbang sa ya. Bchilai na phai di, kau borok sani pho thou, kau Bru sani pho thou. Jacob Debbarma pho, Mister Jacob Debbarma pho, controversy create khe naima stop khe di. Controversy create khe naima stop khe ya sing khe, taoh le chung pho controversy create khe naima ma snam sa nai ya. Nung no nainai ye snung mi rungsa se tong ha ang pho taoh le, si ya de. Nung no koi media ktorma, reporter ktorma, channel ktorma ni head ong tongnai ha se nung se bo jama sob phrung tong khe achung no ba. Taoh le ang pho rungsa tong sa Jacob Debbarma ni follower ong ye. Bini news rao nainai ye taoh le ang pho rungsa tham song ha. Controversy create khe nai rao. Kau hamya sanma rao taoh le rungsa se tang pho. Are mi nini students kaham khe. Nini student pho nung dei khe rung thanng khe, arphuh le taohsa khaukchi le mai ou. Ar khe bo ye, kaham khe ye, o jono khe ye, limit wo khe ye, stop khe ro di, bo nini controversy create khemo. Are khe, nini slái taohsa somoi chung ri kuhmai ou ska, YouTube channel wo pho. Nung sala ni video keha stao khe, ang le keni ketham stao mai ou. Mchu ha sing khe. Ar khe bo ye, bono joto je, Groinang para pho thou, akhe Tirthomukh pho thou, aro joto chung takhum pho se tongpai ou. Sisa phelaimo ni bsing yo, sisa ma tang khe ye onglaimo ni bsing yo le, bodei khe bkha khuilai ye le, bo jama kau le ta salai di, khna buiso wo pho, je phuh wo pho, bo jama onglai ta sing khe, nrao le boi buiso se Bru ong ye tong sing khe, nrao Bru ni khaphang kroi kho. Bo jama se onglai tongmai asing khe. Chrai kha siya no sa bai, bai khai sa dei mo bai. Abo bai se asuh jora khe Tripura tui ni mchu ya, bo wo se la there. Ong ye tong asing khe. Tongthai cháthai se ni mchu. Sa accident ongmo bai. Ong ye tong asing khe nraoba Tiprasa thanng ha, Kongbara thanng ha hing ye. Ong ye tongmo ni khaphang ba bro wo phi. Boro ni ching yo se chung pho nai ye snuhnai nang ou, chung pho nai ye mchini nang ou. Being tma no choung ye tong, tma no sa ni choung ye tong. Brekhe ye being chung no nai ye tong, abo no chung nai ye mchini nang ou. Abo ong ya mani, je bini bai dulokmo, Kaubru se pari ye chari se samai si ya. Krungha krungha para ni brouh rao le. Arson pai tha, ang le Bru bsa no hing no bosi wa bo, sa le Bru bsa no sa ou. Bo se kau samo khna khe, Kaubru le baihkhouh si ya tha. Are songpai ye tong. Bodei ma rao no santouh bsa hing ou khe. Santouh bsa. Mpha thir kroi bo ye, kau bo thir kroi thong. Abo se. Bor khe bo ye, santouh bsa bo Bru bsa ye bo se ta sing khe, Bru ni khaphang tong di. Keha bai phelai nai mai ya, keha bai bulai nai mai ya, keha bai touhlai nai mai ya. Chung chini chung wo, chung khaphang maya rilai na. Kong bara ha sing khe, saphilai ye tongnai ya, specially chung Debbarma ongthou, Jamatia ongthou, Tripura ongthou, Murasing ongthou, Bru ongthou. Chung le joto nouhkhong ni brouh dei sroh se. At least chung kau sa khe 50% le mchilai pho tong. Ar de are de nrao comment se siri. 50% le kau pho mchilai ou. Ar khe ong mi hamya ni somoi yo le, o nung Debbarma ong ye tongnaiha no pho, abo kongklau mta dada song le phai ye nangkhruh phai ya. Aboro pho chung le kongbara bai kongbara hing khe, saoh takhu bai takhu hing khe, nrao ni tate yo pho, nrao ni baoh panda pho chung le khakhlai yachaoh nai se. Bru rao le. Bru rao no ong ye tong ya sing khe, nrao pho nari le nai tongmai nai ya. Nung Jacob Debbarma dei nima brouh se, bkha sing ong ya pho, tre keha para ni Debbarma le, bkha sing nai se Bru ni khe ye pho. Ar khe bo ye chung naislelaimo no ksaih ri ya man khe ye, hamlai yag naima, kaham khe tonglai naima, bo no se ksaih ri ri na, khupor ksaih ri ri na. Bodei khe ong ya mani naislelaima sroh spread khe ta sing khe, hate spread khe ta sing khe, controversy create khe ye saphilai naima, sejalai naima sroh bung snamlai ye ta sing khe, chung le chung ching chung thalai yag nai. Taoh bo chung channel wo kau sa ye tong ou, video wo kau sa ye tong ou. Boro nai ye tongnai rao le pa houhgra gyan nang nang rao sroh le nai ya. Chrai khasia pho nai nai, lekha snung ye tongnai school ni brouh pho nai nai, o class 5, 6 pore tongnai chaya rao pho nai nai, ar khe mi, brao le je khnamo abo se snung nai. Nung suila ong di hing phrung khe, suila ong nai no saohthaih nai. Poinjo ong di hing khe poinjo ong nai saohthaih thanng nai. Abo dei khe bo ye message kaham rilai ha sing khe ham nai. Abo dei ya mani keha keha community no skau naima, kma naima abo ta choung di. Akhe tre chini kathaohmo wo samchumo khe Tripura ni Bru Reang rao je thing para hapsuh ha kona je thing pho ongthou. Bru Reang hing ye bini bai saphi ye use khe yag khe confuse tang di. Mchi ya de. Nung le je khe tong pho Bru bsa se. Ang le Bru ya, Bru ya, Reang, Reang hing tong pho, thapra phong thamsuh re khe Bru bsa hing khun bai khunai nini, si si ha. Mami khe nini mthui le Bru tongmo ndok panda wo. Mani kau ma hing song khe, Kaubru hing ma sanai arphuh le. Nrao kau le tma phi hing song khe, Kaubru hing ma sanai. Akhe bo ye, Reang bsa tong pho Bru bsa hing se ye sinai nang. Tripura wo pa nai nai di, NGOs bangmo bang ya, pa zaga wo keha pho Reang le soi ya. NGOs mung pho pa Bru hing se thanng ska. Abo khe bo ye chung silai nai nang. Khe are mi joto je nai ye tongnai takhu khu hanao phaiyong mma mpha mchoi mchu joto houhgra zagra, joto no basuh je ang kau samo rao ni bsing yo, kau sakromo saleramo rao ta sing khe nrao joto bai khe khoma khe nai baoh panda khe ye ang khoma saing ou. Hing khe tre nrao kaukti ri mchumo rao ta sing khe ba masuh kau kaham kaukti abo dei rao sakhruh ni mchumo rao ta sing khe comments box wo comments khe ye siyag ma ta pho di. Khe tini ni video le basuh no, nrao joto bo video live streaming no raisamo ching kathaoh ya jora ang bai loge ri ye nai ye tongmo ni baoh panda nrao joto no bkha bai khe ye khakchangmo yaphaih ye tini ni live streaming le boro no pai ri nai ha, chung chini malai phi na tre buskang video wo tini ni baoh panda le basuh no joto no sarui kaham, akhe imang pho kaham.